бзиақәа! Шәысзыԥшызма? Ахәыҷқәа, ишәҭахума сышәзаԥхьар алакә? Иҟан лакажәыки ҭакәажәыки. Ирыцхраашаз дрымамызт, амазара иазрыцҳан, ирфашаз анрымамызгьы ыҟан. Баасзыӡырҩи, иҳәеит алыгажә. Иуҭахузеи? ҳәа дҵааит аҭакәажә. Амҩа сықәлароуп. Ҳаштәоу амла ҳакуеит, џьара амҩа сықәлар, иаҳфаша акы шԥасзымԥшаари? Балаганы ашәаӡа абжа аамхны исыҭ. Ибзиоуп, лҳәан, дцан ашәаӡа абжа аамхны, шыла хәыҷыкгьы нацҵаны алыгажә инаилҭеит. Убри зегьы амакәан илаҳәан. Алыгажә амҩа дықәлеит. Дцо, дцо дышнеиуаз, аӡиас дынхықәгылеит. Нырцәҟа даныԥшы, дибеит адау дышгылаз. Уабацои, алыгажә? Уара уԥсра азыҳәаноума ара усзысԥылаз? Сара сыԥсра азыҳәан акәу, уара уԥсра азыҳәан акәу макьана иҳаздырӡом, иҳәеит алыгажә иҽырзажәны. Убри аамҭазы адау длышьҭасны ахаҳә аашьҭихын, инирӷәӷәа, ашылеиԥш инкаиԥсеит. Алыгажәгьы имакәан дынҭасны ашыла ааҭиԥаан, ирхәышхәышын инкаиԥсеит. Адау ари избаз игәы иалсит. Еиҭах даҽа хаҳәк аашьҭихын, инирӷәӷәа, аӡалаҵәҟьа ицеит. Алыгажә даҵамхаӡакәаны имакәан дынҭалан, еиҭах ашәаӡа абжа аамихын, инирӷәӷәа, убригьы аӡалаҵәҟьаны икаҭәеит. Ари избаз адау иџьаишьеит. Алыгажә, уара хаҵа ӷәӷәак уакәзаап, уатәа сымбаӡеит, саҭамыз, уааи ҳаиҩызцәахап. Уааи, ур арахь. Иҭабуп, адау, аха сшьапы сзырбааӡом. Уара уааины сыругар иаҳа еиӷьуп. Адау аӡы иҽалаижьын, алыгажә иахь днеит. Алыгажә ибӷа дықәыртәаны иргара далагеит. Убри аамҭазы адау алыгажә диазҵааит. Алыгажә, уара абасҟак узыласузеи? Уара абзамыҟә, сара сласӡам, баша ажәҩан сахьынҳалоуп. Мамзар, уара чычиа сара сузышьҭыхрымызт. Даба иоуижьҭеи ажәҩан, иҟало аабап, иҳәеит адау. Убри аамҭазы алыгажә имакәан ааиртын, дынҭасны аӡыӡ ааҭигеит. Далаган аҟаҿыҳәа адау ибӷа иналеиҵеит. Аа, ажәҩан уахьынҳал, ажәҩан уахьынҳал! Ҳәа аҳәҳәара далагеит адау. Алыгажә иаразнак иӡыӡ налихит. Нас, адау, сласума? Мап, мап, даара ухьанҭоуп. Угәра сымгеит раԥхьа, саҭамыз, иҳәеит адау. Амҩа уануп, амла уамкәа уҟам, иҳәеит адау алыгажә иахь днахьаԥшны. Амла сакуазаргьы, уара сызхара абантәи сзуԥшаауеи? Алыгажә иажәақәа акыр даархәыцит адау. Адау дналаганы, абна днылаланы, бнацәкьеи домбеики ааигеит. Анаҩс ишьны, иӡны алыгажә иаԥхьа инышьҭеиҵеит. Абар, иузаазгеит иуфаша. Даҽа ҩ-бнацәк шьны абнаҿ исзышьҭоуп, урҭгьы сыманы сааиуеит. Мышқәак иҳазхап. Алыгажә адау дхынҳәаанӡа имҵаз ашәарах ааиҿыхны, ааигәа иҟаз тышак аҟны инаганы иҵәахит. Адау дықәмырҵыкәаны ҿыц дхынҳәны дааит, даҽа ҩ-домбеик иманы. Иусҭаз афара уагьанбахьӡеи? Иџьашьаны ҿааиҭит адау. Мыцхәы амла сакуан, сузымԥшӡакәаны исамхафеит, гәыбӷан сумҭан. Мап, алыгажә, уареи сареи ҳзеиҩызцәахом. Усҭ абарҭ ҩ-домбеикгьы иуманы уца, амала арахь сымԥын уаҳа умааин. Алыгажә ԥсымҭә! Алыгажә ииҭахызгьы убри акәын. акәац жьыхәҭа-жьыхәҭала иааиҿыхны, имакәан инҭаҵо, дцо-даауа, днабжьысуа мчыбжьык аҩныҵҟа агара даҿын. Шықәс дуӡӡак афатә азы хьаа рымамызт иҭакәажәи иареи. Ахәыҷқәа, ишәгәаԥхама алакә? Уажәшьҭа сцалап. Абзиараз!